Haino hai khungsa phalnogo sikok habwi 20,000 cash rang tei nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Kailashahar Durgapur amchaio patimungno rwgwi Kailashahar thanao khlaijakha FIR. Salbrumno thakliya sikokrokni bodol dalbidal amchaio habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai khungsa phalnogo sikok habwi 20,000 cash rang tei nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Kailashahar Durgapur amchaio. Abo hai patimungno nugwi mankha kwrak phungo. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kailashahar thanani police. আপনার নাম কি? আপনার দোকানে কালকে চুরি হয়েছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিভাবে হয়েছে? ওই তো চালের ওইদিকে চোর ঢুকেছে, বাড়ির দিকে ঢুকে, চালের ওইদিকে চোর ঢুকে নিয়ে গেছে। কি কি নিল? আমার এখানে ছিল ফ্লেগের বান্ডিল ছিল, ফ্লেগের বান্ডিল, আর বিড়ির বান্ডিল ছিল, আর নগদ 20,000 টাকা ছিল, Airtel payment bank. বিড়ি, ফ্লেগ কত বান্ডিল ছিল? ফ্লেগ এক বান্ডিল ছিল। আচ্ছা, আর বিড়ি? বিড়িও ছিল এক বান্ডিল। আর নগদ অর্থ? নগদ অর্থ 20,000 টাকা ছিল। এই জায়গাটার নাম কি? দুর্গাপুর। তো পুলিশ কি এসেছে? হ্যাঁ, এসেছে। থানায় এফআইআর করেছেন? হ্যাঁ, এফআইআর করেছি। এই দুর্গাপুর, এটা দুর্গাপুর না? কত নম্বর ওয়ার্ড? 16 নম্বর ওয়ার্ড। এর আগে কি কোনো চুরি হয়েছিল আপনার দোকানে? না, না, এর আগে হয়নি। Patimungo Sukanta Malakar Kailashahar thanao khlaikha FIR. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung nahara abo jorano kok sanai. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phlaka phla. Kailashahar ni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang.